Беҙгә тиҙҙән Ҡыш бабай килә. Байрамға шыршыны биҙәнек. Эй, матур булды шыршы. Был шарҙы ла шыршыға элеп ҡуям. Шарҙы ярып ҡуймағыҙ. Ҡыш бабай ҡасан килер икән? Эй, күңелле. Тиҙҙән Ҡыш бабай килә. Беҙгә бүләктәр алып килә. Байрамға дуҫтарым Әлиә менән Илмир килә хәҙер. Мин уларға бүләктәр әҙерләйем. Әлиәгә ҡумтаға пианино һалам. Ҡапҡасын ябам. Матур таҫма менән бантиклап бәйләп ҡуям. Илмирға ла бүләк әҙерләнем. Матур ҡумталағы бүләктәрҙе шыршы төбөнә һалып ҡуяйым. Дуҫтарым килгәс, уларға бүләк итермен. Ә улар миңә бүләк алып килерҙәрме икән? Ниндәй бүләк алып килерҙәр икән? Әйҙә әле, ҡумтаны шыршы төбөнә һалып ҡуяйым. Бесәйкәйем, теймә. Был бүләктәр һиңә түгел. Был бүләктәр дуҫтарыма. И, бесәйемде, мин һине яратам бит. Хәҙер минең дуҫтарым килә. Бергәләшеп уйнарбыҙ. Ҡыш бабай ҙа килер әле. Ул һиңә лә бүләк бирер. Бөгөн байрам бит. Ҡыш бабай бөтәһенә лә бүләк бирә. Шыршыны биҙәп бөттөк, матур шарҙар элдек. Ә ҡайҙа ул минең дуҫтарым? Ниңә һаман килмәйҙәр? Ҡайҙа ул Әлиә? Ҡайҙа ул Эльмир? Ә ҡасан Ҡыш бабай килә? Миңә күңелһеҙ була башланы. Дуҫтарым һаман килмәйҙәр. Сәләм, Наҙгөл! Сәләм, Әлиә! Сәләм, Эльмир! Инергә мөмкинме? Сәләм, сәләм, инегеҙ, инегеҙ. Диванға үтеп ултырығыҙ. Бына шыршыны матур итеп биҙәнек, байрамға әҙерләндек. Ҡыш бабайҙы көтәбеҙ. Ул ниндәй бүләктәр алып килер икән? Әйҙәгеҙ, үтегеҙ, дуҫтарым, үтегеҙ. Байрамда бергәләшеп йырларбыҙ, бейербеҙ, уйнарбыҙ. Күңелле булыр бергәләшеп байрам итеүе. Шулаймы, дуҫтарым? Бына бесәйем менән ҡуяным да Ҡыш бабайҙы көтә. Ҡыш бабай һаман килмәй. Ҡайҙа ул Ҡыш бабай? Һаумыһығыҙ, балалар? Мине көттөгөҙмө? Эһе-һей! Ҡыш бабай килде! Ҡыш бабай килде! Эй! Ҡыш бабай килде! Балалар, мине көттөгөҙмө? Мин һеҙгә бүләктәр килтерҙем. Ҡыш бабай, беҙ һине көттөк, ә һин оҙаҡ килмәнең. Әйҙәгеҙ, балалар, яҡыныраҡ килегеҙ. Мин бөтәгеҙгә лә бүләктәр алып килдем. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, яҡынлағыҙ. Килегеҙ бындараҡ, килегеҙ. Бына күрәһегеҙме, тоҡ тулы бүләктәр. Әлиә, Илмир, Наҙгөл, килегеҙ, килегеҙ, яҡыныраҡ килегеҙ. Миңә лә бүләк бармы? Ә миңә, ә миңә? Миңә ниндәй бүләк бирәһең, Ҡыш бабай? Миңә иң матурын бир. Бар, бар. Бесәй менән ҡуянға ла бар. Бына быныһы Әлиәгә. Тороп тор әле, ҡыҙым, Наҙгөл ҡыҙым. Бына Илмирға. Быныһы бесәйгә. Миңә лә бүләк. Миңә бүләк юҡ. Ҡыш бабай бүләк бирмәй. Бөтәһенә лә бүләк бар. Миңә генә юҡ. Наҙгөл ҡыҙым, әҙерәк кенә сабыр бул. Көтөп тор. Бына ҡуянға бирәйем дә. Мин һиңә бүләктең иң матурын әҙерләнем. Бына ҡара әле. Матур ҡумта эсендә нимә икән? Асып ҡара әле. Бөтә балаларға ла етәрлек итеп килтерҙем мин бүләктәрҙе. Эй, Ҡыш бабай, рәхмәт бүләккә. Ҡумтаһы ниндәй матур. Бүләгем ҡалай матур. Ҙур рәхмәт, Ҡыш бабай. Ярай, балалар. Наҙгөл, Әлиә, Илмир, һау булығыҙ. Миңә китергә ваҡыт. Башҡа балалар ҙа мине көтә торғандарҙыр. Уларға ла бүләктәр бирергә кәрәк. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ, һау булығыҙ. Һау бул, Ҡыш бабай. Рәхмәт, Ҡыш бабай. Бүләгемде асып ҡарайым әле, нимә икән? Вау! Ҡыш бабай үҙенә алмашҡа уйынсыҡ Ҡыш бабай ҡалдырған бит. Әйҙәгеҙ уйынсыҡ Ҡыш бабайҙы диванға ултыртып ҡуяйыҡ, ул ҡарап ултырһын. Ә үҙебеҙ йырлайыҡ, бейейек, уйнайыҡ, байрам итәйек. Дуҫтарым, Әлиә, Илмир, әйҙәгеҙ әйлән-бәйлән уйнайыҡ, йырлайыҡ. Ҡайҙа музыка? Музыканы ҡуяйыҡ әле. Байрам бит, Яңы йыл байрамы. Беҙгә күңелле. Беҙгә Ҡыш бабай Яңы йыл менән ҡотлап, бүләктәр бирҙе. Рәхмәт, Ҡыш бабай.